Ayan guys, so, vanilla ice cream. Ayan, vanilla yan. Tapos, toyo. Tangin naman ganun. Tangin lang, gago salted daw ang pota. Kaya alam mo, ginagawa mo dati. Gago! Nasaan toyo? Mo. Ulul! Dahil mo kami sa kalokohan. Pero nasa salted. May maalat siya eh. Sobrang dami mo yan. Baka patak lang kasi. Oh. Eh, Orte oh. baka patak lang kasi. Hindi yung ganun karami. Kailangan ko na kailangan. Yung alat, tas ang toyo talaga, tas yung parang may cream. Pero maalat siya eh. Baka siya salted. Kasi salted, toyo. Creamy doon. Gago no. Ay hindi, lasang white rabbit. Eh naman yun, parang salted naman yun. Oh. Bye. Ganun nga, oo. Diba, ayan, toyo yan ha. Kasi gagana mo yung vanilla. O, ayan ha. Oo eh. Ang alat eh. Ang dami mo kasi. Baka ganun lang, konting ganun lang. Pero lasang white rabbit siya. Parang. Orte ang pota. Regular hair care can't prevent dandruff.